Na request tewbe lei gum ze, so I'll speak in English. Pa rang ai rabe zene, kaha ko. This long pant was very special for me. So the patulong katama kau lei. Because it was Christmas long pant. Katama lei du Christmas gu long pant hang de lei ze panza bam kau lei. Ya, saki, ya, sui siai. I bought it from Dimapur shopping mall. Chipau mai du Dimapur ge pa, tat ti ge shopping ki bun di lei de lei. The price was, the rupees was. Pemi ze du. Not less than 750, but more than 550. Pemi ze du 7 is equal to 50. Total is the plus. Total is 350. 350. Hai chum de ring e. Hai chum de ring e tulong nung a. Herua kai hung dau la kai na. Itu long pant hare do formal long pant ase. Patulong ga be ze, pai tulong lei. Itu long pant do moi bisi morom lagise, kile showroom de pra kinise. Pau. Patulong ze pa nggia ka kesang de lei. Tewbe ze tulong ze showroom ne zei la leu ze chak de lei. Itu long pant hara do moi koi dibo tala kisa do. Patulong ga di bra sam chen de rang ai u lei. Apui nam ko. Moi khan last time itu main camp ko to Lilempai opor te jaise. Anui Lilempai peireige bam da. Lilempai upor, na sui. Lilempai peirei. Da main camp ja tam de, moi khan fishing kurise, ine, mola sati khan to swim kurise, moi be iman napara hoile olop solop try kuri kene. Pekang perame cheu ze hezai ge nsimpring, ringme ngau lu dege. Pa du tewchi mak leu du local nsimai se lei, nsimai lei. To opor de pra moi jump mara tam de, itu. Nrei ne pa cheu ze nsimkeu be loge. Badam to bia se, to badam to kuli jaise. Gu badam chi ze. Bam ti kesang di kau ba ga badam chi ze. Kuli jaise. Tat ti lei. Ine de. Bitor te gusia tam de. Pulung ge gu pulung ge. Gu olai jai na long pant tai nijor khuli jaise. Pulung lei ga da. Pulung lei ga peka run ne tat ti da. Ine theng de phasi ze, acheu ze pa. Ine ka, kure kure na. Acheu ze pa. Ekdom. Ki lu ze, acheu ze pa kakelum de lei. Tei lu ze pa rak chu kadai de lei. Pani de. Acheu ze pa dui ge. Pani de. Bisi, acheu ze. Pa hak kuri dai se. Pa herei mak ze dui sak de lei. Hak kuri le to, mo bi, muru le to, mo nai, itu pra, long pant chari di kena. Aro opor te uthi ne olaise. Daigum ze zimna ne dui pau pau sak ra lau i ketum semei. Ya. Pa pra ta di lei. To bar de ola tam de. Seta de ge i lam pat lu ze. Long pant bitor te eko bi laga nai, to ba bar laga na pare. Lam pat lu ge. Pela la ne meruang dai ki la mi teilia di da. Oh, pani iman dibi nai, iman isna te, alag ne. Pi da ni ge, zai du chukau du ma. A gu me, mi kuk ria run lei. Ne, moi sati kan ge towel mangise, ne, bar ulaise. Meramme tai gene paî kie de lei, kie lu ze pa hela tat pat de lei. I ngua lu ze, aigum kau, ze, hela tat chi mak ram du i ngua ngua nei mak ke. Leu lei ze, baudime chi ra mak ka pau ziegene tei nsap kai da. Pa pui ge lei bam mai kau da. Ze kau du chia peria pa chi wang chang mak ka tew lau bei ze meramme zero bam ziegene. A pei nggame kuane leu kat tew ra de. Christmas leu lei dau da. Lungkeube leu, nsui sui da. A ke kren di pu, a ke zu bo ya, a ke menge si bo kai ya. A di de ki, a ko si he, a ke zu bo ya. A ke menge si bo le ya. Kene ke ze pe leu. Ina se de ho. Oh, ya, ya. Ola, gum cham na. Nga kua ze, seu di si ma kau zang leu tew tat tibe ze. I lei ze tew keli a leu tew keli dai di lak me. Nga kua ze ne ma wang kam da. Ya, si da. Nga kua ze kanru kau da. Pau perei wang de na nga kua tew nga dan da i. Mama le, da, na hang tew nga le slo ang la lei. Tew lo, nga kua ne. Azama nga kua chi ama kai ne sak lia de. Nang sa du la chu. Pau lo. Ane sia de ho. Ine sia de lei. Haki boje, na chance no de ho. A ki tai ge mâ du tew ra bam ga lei. Ane sia de, Victor de. Nangnui ruage ine sia de lei. Sia tu de lei. No do ka ba. Acheu leu su du. Ntau gu lei. Oh, ala, heki bo do. Ore sia me. I heki gene bo pla pa tia. Na sia me. Heki bo re zim na sia me. Cheu si pa. Sere no mak le che. Acheu leu su du. Na ntau tau nei chei la leu lei. Ha pori mo. Apau gau. Nang, apau gau nang ri de lei se da. Apau ri mo. Aki bo du wei. Aki bo gut lei. Cheu bon rui bam kau ta lak le. Nga kua chi de lei. Heki bo kan rui bam nang. Hela tat le nta de me. Chi de le, nga kua ru mak le. Ana, hela tat kau sing sia, ma kua da. Chikam le. Chi de le. Leu le azang ze. Te pa la ka sang, lia ko te ne. Li ro si ge, ma du ma ke, a ka mi no. Ni re slow na. Pa du chi ze la lei. A kang ma gau. Nui sui sia sla. Nang dai kam chia, de lam pa ra lau. Nang kau ge chia lau. Dai ge ta ka lau. Dai kam chia, lau sui. Ka ken ne film le. Ke bene se le. Zang ro ra ra, pa tau ma le, ke zit sang le. A ne zet de le, hey. Ina wang gu lei. A ru pe ke bele chu bo. Ra pe se ke le. A bi me ke ha. A zikir le he. Pe te pe se pe. Le ke pe ba. Le ke pe ba. A kit le he. Oh, oh, oh. Te tau ho, te tau ho. To ke le be ke se be. Na ra wai la me. Bo lu gu bo pe gu se be. Wai la me te lo, bo pe gu gu, bo pe gu gu le. I, nga kon te bi le sui ze kon le sa lia ma ka, a za me se chi ta bi le sui. Hindi te lo, bakke, Hindi te lo. हाँ, हिंदी से बात करेगा अभी हम। हाँ। और ये कहाँ, कहाँ से लोग आता है? Podeibe nga kua pa ze tingtie gum ta da, ngai kam ni da. Hei. Leu du mina hangkat chi da kau la bui rei. Nga kua pa ka kau. Mister Awang. Local Awang. Hei, nang kau lei. Nga kua ne pesui rasam pei sa ra da. Ai, tingkum karchibe ge. Ai, tingkum karchibe ge zo gu ku da. Pei pa le pesui rasam sa ra da. Pei lu a zang ma hang ai ne sak libe gu mau ma. Pau dei ne pei sak li da. Pau dei Nagamese ne sak li, Nagamese ne sak li. So, you can take your time. Ani se doi, Hanover lady. Ni a sui sang le, ai ga wang le lu ze. New Year su da divorce la. New Year ta hang na wang lei. I ne Nagamese ne sabe gu mama. New Year kuribole aise. Thenu le melo lei. I rahang me lei. Ami muta ase. Thenu le moro lei. I hegya ma rei lei. Eme hegya ma ko de lei. Me ko chibi se ro. Anui sang lei. Anui i sang lei. Ama kan sop. Bala se. Ne ko kese di. Nangnui du ngau lu he. Nagan ke sai kena. Sla, Happy New Year. Happy New Year. Happy, happy salam. Ne ko pete ki. Anui hai na do. अपना काम सब के? Flora.